Hey guys, Cell here. Welcome back to some more Danmachi Memoria, please. And this is surprising to me, but hey, it's time. いらっしゃいませ。来てくれたんですね。Let's get this eyes, because hey, guess what? I saw the second season and I really loved it. But we're not doing the second season stuff yet. We will finish off Aiz's story, Lafia's campaign. Seeing as how we should be maybe one or two episodes away from finishing it. Then after that, we'll go into the Secret Spring or whatever Bells was called that happens before the second season came out. Then we'll do the little short stories of the second season. Really? Only one force down, huh? これがいいって勧められて変かな。You look fantastic, guys. Outside of audio, Eyes of Wallenstein. And there we go. Wow, this is an assist, Eyes? Really? Self, strength and agility plus 10% and foes damage received. Attack type single and all target plus 6%. So you're essentially boosting yourself in foes. No. That makes it to where all the enemies take more damage. I mean, I like that. But second, I read it as we take extra damage because of the buffs. No, it's fine. Alright. Before we do Secret... Oh yeah, it was Secret Spring. Before we do that... And do this... We... Why did I just close out of that? Need to go do Lafia, because look, we're already on Vendetta. Which is what Philvis has against these guys. Then we may get close to the end. I'm not sure, let's just continue on. Traces. Meanwhile, that's kind of awkward. It's been a while since I've done this. What's the meanwhile, bud? やはり来たか、冒険者。誰です？だから溢れたモンスターを放置するなと言ったのだ。余計な手間が増える。隊列を保ちなさい。あの人数ビオラスだけでは不足なようだな。ち仕事をしろ。イビルスの残党ども、彼女を守る礎となれ。言われなくともどうしよう。我らが悲願のため刃を抜き放て。愚かな侵入者どもに死を。死を、死を、死を。なんかこいつらやる気満々だぞ。応戦します。こちらとしても彼らがここで何をしているのか聞き出さなくてはいけませんからね。ではかかりなさい。殺せ。 You can't kill us. We're way too powerful, quite literally. こいつらをかかせてやるわ。Oh, whoops. So we're not getting a head spanking on the last fight. What? The second or third to last fight on the hardest difficulty on the last event. Forgot about that. こいつら、命も惜しまず特攻してくるぞ。我々は主のしもべ、尊い制約を交わした主の眷属。主が望むのなら、ここを通すわけにはいかぬのだ。 Sorry to say this, but we will pass. トッピングしましょう。もっとだ。終わりにいたしましょう。バイバイ。 Next up is 私が後ろを守ります。I thought we were gonna get more story here. トッピングしましょう。いやー、いたしましょう。
Guess it's fine. You're all alone. 愚かな神の言いなりめ。やはりイビルスの連中では話にならん。ならば、いでよ、ビオラス。ビオラス is so annoying. いい動きをするな、ペルセウス。だが、タラリア。何？これまで使わせたんです。完璧に仕留めさせてもらいます。Usfi! That's gotta sting. Alright. Next up is Monsters Nowhere to Go. Watashi datte minna! Kochi ni mo drop item ga! Kono saki ka. Sassa to iku za! Hai! Hai! Sore ni shite mo...さっきの魔力の気配、何だったんだろう。どうした？何か考え事か？あ、いえ。How beautiful you are. I mean, I should put that Philvis in the party. I'll be, I need to level her up first. 私が後ろを守ります。我がシテルムランスを手がいいしましょう。But...Our Lafia is level 80, so I don't really need to switch her out. Technically, we could have two Lafias. 作戦は始まっている。どこに隠れて？無駄無駄。Do I really want two casters? Well, two Lafia types? It wouldn't hurt. I mean, no one else is high enough level other than both his regular form and his...Cooler form. これは。なんだこの気色悪い塊は。なるほど。連日のモンスターの大量発生はこういうことだったのか。モンスターは食料を求めパントリーまでやってくる。だが、こう入り口を塞がれては行き場を失ってしまう。なるほど。つまり。冒険者たちが遭遇したのは行き場を失ったモンスターたちだったんですね。Yep, they were just unlucky. 邪魔くせえ壁だな。おりゃ！さすがベイトさん、回し蹴りだけで。行くぞ。はい。Don't mess with Bait and his kicks. They're fierce.気色悪いですね。アスフィー！今のあの壁の向こうだ。急ぐぞ。Vendetta 1. Let's swap out Bikini Eyes for Perverted Philvis. And let's swap out Miko.With Haruhime and swap Samira with Haruhime. Let's see how this works. 安心しろ。冒険者のしぶとさは身に染みている。あれはまずい。誇り高き戦士よ。森の射死体を押し寄せる略奪者を前に弓を取れ。確実に殺してやろう。キュゼレイド・フェローリカ。あらてか。お前、レフィーヤか？
に？一体これは？おい、アイズはここにはいねえのか？ケンキはさっきまで私たちと一緒にいたんだけど、分断させられて。ああ、分断？まったく忌々しい。Gotta love instant regeneration. このわけわかんなくなってるパントリーも、あのビオラスのことも、きっとあいつが知ってるはずなんだ。とりあえずあの野郎をぶっ飛ばせばいいんだな。Pretty much. 次から次へとまとめて始末してくれる。行け、ビオラス。Yeah, Violas can't do anything. I mean, decent damage overall, I guess. That is strange how Haruhime goes first. Really kind of strange.私が後ろを守ります。素材の準備はバッチリです。She's using a kane. Fast, medium fire magic attack and strength and magic -40%. Oh, she's lowering strength and magic. Oh, yeah. Shika. 30% MP healing allies concentrate and penetration rate +30%. Yosuga.30% HP healing allies status buff and foes status debuff +2 turns. Dang, that uses a lot of MP though. Alright, I just wanted to see what Akane was. I don't know. Thus is the reason why she goes first. Dokiagare, bakemono dama! Beto-san! Kocchi no monster wa watashitachi ga nantoka suru. Omae tachi mo itte yatte kure!わかりました。そこを動くんじゃねえぞ。バナルガンド、そうか、ロキファミリア、ケンキを追ってきたか。てめえ、合図をどうして。私の同志が相手をしている。なに、今頃は腕でももがれ可愛がられていることだろう。ペイトさん、 Kill him now. ウィリディス、飛び出すな、援護。私も冒険を覚悟が、okay. 決まりました。力ぞ、凶悪に行こう。ウォー、ダーン、行きます。ですわよ、拷問魔法。私がお前を援護する。魔法の炎症を。はい。解き放つ一条の光、聖木の湯柄、汝弓の名手なり。あの異様なほどの打たれ強さ、それにあの両力。見てる、アイゼさんと互角以上に渡り合い、私の魔法も跳ねのけた。あの赤髪のテイラーに、鏡の女に素手で抑えられた魔法が、あの敵に通用するなんて思えない。どうすれば、どうすれば。 You should cast your magic. おい、ナノマ、迷ってんじゃねえ、来い、撃て。はい、アルクスレイ。そんなもの、この私に聞くものか。うれー、何、
Combination attack! Let's do this! この歌をトッピングしましょう。Okay, wait, no, we already have that system. What the hell is that debuff that we have? Well, buff that we have on us. Because she casted Akane. Akane lowers the enemy's stats, not giving us stats. I'm already confused about what we have. Oliver's act. Yatta ka? Yaru tsumori de buchi noite yatta ka na? Beto-san to no hajimete no renkei waza, seikou shite yokatta. Watashi to Beto-san no honki, mushiro kore de taosete inakatta ra. I know what will.彼女にもらったこの体が安々と口果てるはずなどない。オリバス・アクト。オリバスってもしかしてベンデッタか。なぜ死者がここにいる。イビルスのオリバス・アクトは27階層の悪夢で死んだはずです。確かに私は死んだ。しかし彼女によって再び蘇ったのだ。6 years ago。 私はオリバス、私の愛おしい子、オリバスよ。誰だ、この声は。一体苦しいのか、生きたいのか。大丈夫、神々の与えたファルナがお前を簡単には死なせはしない。獅子がもがれる激痛でも、肺が潰れ呼吸ができなくても、神々の愛がお前たちを死なせないんだ。 A god would love this pic. やめろ、幻聴だ。幻だ、幻だが、宝石。あなたはまさか人とモンスターの混成体だというのですか。そうだ、私は二つ目の命を授かった。他ならない彼女から。私には彼女の声が聞こえる。空を見たいと、空が欲しいと。地中深くに眠る彼女が空を見るにはこの年は邪魔だ。取り除かねばならない。愚かな人類と愚かな神々に代わって、彼女こそが地上に君臨するべきなのだ。この年をオラリオを滅ぼしてな。オラリオ。 That will never happen, buddy. そう、ここはそのためのプラントだ。パントリーにビスクムを寄生させ、ビオラスを生産するためのな。そんな、モンスターがモンスターを産むなんて聞いたことがないぞ。私は選ばれたのだ、他ならぬ彼女に。私だけが彼女の望みを叶えられる。私だけが願いを成就させられる。ゴタクライ、とにかくてめえはおとなしくくたばれ。
その言葉そのまま返してやろう。やれ、イビルスの残党たちよ。 Really? You're sending them against us again? もはやここまで。ならば最後の手段を。今更こんな奴ら。待ちなさい、様子がおかしい。え？神よ、盟約に沿って捧げます。あれは火炎石？愚かなるこの身に祝福を。まさか爆発する？ちぇ。And there they go. Jibaku? Asphi, these are Shihei! Naruhodo. Shimei no tame ni onore no inochi sai gisei ni suru ichidan. Toyu wake desu ka? Kudaranei koto yari yagatte. Ichiban kini iranen nda yo, souyu no ga ne! Jibaku sareru mae ni butsubushite yaru!ビスクーム、希望をつかみ取ってください。The bombers don't work, man. イビルスの残党だかなんだか知らねえが、口ほどにもね。お前が強すぎるんだよ。さすがはロキファミリアといったところか。だがこれはどうかな。行け、ビスクーム。逃がさないんだか。我が工夫を受けよ。来ます。当ててみせる。拷問魔法。 Hey, it's at least putting up a fight. Okay, damage us though. Bye bye. See you again on the next battle, I believe. オリバスアクト。ん？あれだけのことを引き起こしていながら、ノーノーと。ああ、お前もあの時の生き残りか。よくも、よくも、お前のせいで私は。一掃せよ、覇者の雷、デオテレソス。Don't let your emotions run wild, Philpies. Or that will happen.余興は終わりだ。行け、ビスクム、ビオラス。夢のように楽しかった。Okay, power of level 6. 各自迎撃を。先にあのモンスターを始末する。ウェアウルフ、穴を開けろ。そこに私の魔法を打ち込む。ち、指図するんじゃねえっての。私も援護します。 It's your best bet, though. 誇り高き戦士よ、森の写死体よ、押し寄せる略奪者を前に弓を取れ。一掃せよ、覇者の雷ち、デオテレソス。キュゼレイドフラーリタ。これで残りはお前だけだ。What now, punk? 無駄だ。
全ては彼女のために。ハイズさん。 Here she is。 元気。情けないな、レビス。口だけとは。ん？あの小娘がアリアか。アリア。連れて行け、ビスクム。持ち帰るのは死骸でも構わん。おい、やめろ。手こずるお前の代わりをしてやろうというのだ。感謝しろ。You shouldn't mess with Revis's prey, you know that, right? バカな。そんなバカな。ビスクムがやられるだと？Mm-hmm. That's what you get for facing a level 6. よくも貴様。貴様。この身をもって打ち砕いてくれる。ハイズさん。ケンキ、危ない。ベンデッタはケンキに任せます。私たちは目の前のモンスターを。この私が、こんな小娘に、こんなことがありえぬ。彼女に祝福された私が。You're just a pathetic old man. 私たちがあれだけ苦戦していた敵を、いとも簡単に。すごい。これがレベル6。Mm-hmm. Yep. さあ、始めましょうか。Battle of being level 6, man. 私の戦争は。Or the legendary level 7. That is the thing, right?I believe it is. Betrayal and collapse. とんだ茶番だ。レビス、一時撤退だ。私は彼女のために生き延びねば。あ！バイ。より力が必要になった。それだけだ。やめろ。私もお前と同じ彼女に選ばれた存在。選ばれた？バカを言うな。お前にはあれが女神にでも見えているのか？And there he goes. Nakamura, Maseki wa? Kuyagatte. Ikuzo. Aizu-san ga osareteru.あなたは教科書。喋る理由があるか。まだ足りんな。出てこい。産み続けろ。枯れ果てるまで力を絞り尽くせ。おい、まさかモンスターパーティー。総員構えなさい。Yo, this is so annoying, man. Target は任せ。終わりにいたしましょう。 They keep popping up, man. Violas, I hate them so much. 私たちのデートを始めましょう。 Mainly because for the majority of Ice's campaign and Lafia's campaign, all you really fight is Violas.
Really annoying. 私たちのデートを始めましょう。 Yeah, second time the same campaign, just from different perspectives. Either way. They're a menace that needs to be crushed once and for all. ある程度数を減らさなければ脱出は不可能です。死力を尽くしなさい。私も力にならなきゃ。あ、相手になります。 You can do it, Lafia. バンシー、あの日を境に冒険者たちは私をそう呼んだ。恥さらしと、エルフからは公然とそう罵られた。心が痛むことはなかった。それは事実だから。私は汚いのだから。なのに、あなたは汚れてなんかいない。私なんかよりずっと美しくて優しい人です。とっさに口から出た気休め、本心ではない。Oh, she did. She meant it. 分かっているのに、その言葉に、あの方と同じ言葉に、私はどうしようもなく救われていた。違う。優しいのはお前だ。美しいのはお前の方だ。だから。盾となれ、覇者の杯、ディオグレイル。お前だけは絶対に私が死なせはしない。Damn straight. 大丈夫か、ウィリディス。また守られた。悔しい。どうして私はあの勇ましい人たちと肩を並べることができないんだろう。魔法だけがトリエーダの抜かしているうちは、てめえは一生お荷物だ。 There we go. Listen to what Bates says. その通りだ。助けるどころか足手まといにしかなれない。おい、ノロマ。ベートさん。俺は合図のところに行く。ここはてめえが何とかしろ。でも。てめえは雑魚だ。だがな、そのアホみてえな魔力だけは認めてやる。Oh? あのクソババアを、リベリア・リオサ・アルブを超えてみせろ。 Yes! Surpass Reveria!Prove to Bate you have what it takes. But he believes in you? よりにもよってベートさんが弱い人が嫌いで、上から見下して嫌なことばかり言う、そんなあなたが。私を守ってください。守るって何か作戦があるのかよ。私は魔導士です。私を守ってくれるあなたたちを救ってみせる。ここにリベリア様はいない。いるのは私だ。We're gonna see the Veil of Lavatane?もうできないことを嘆いたりしない。私にできること、私にしかできないことを私はする。 Exactly. Do what only you can do. 信じて。いいでしょう。全員サウザンドのもとに。彼女に全てを委ねます。方円陣形。5分、いえ3分持たせてください。Am I gonna get to see her actually cast my favorite spell that she does? Thousand Elf! 準備は済ませております。まあ、気楽に行こうじゃないか。こんな時にも軽口か？頼もしいよ、まったく。頑張ります。から元気結構。我々に残された活路はただ一つです。3分間。
絶対にサウザンドを守り抜きます。ミーシェの名のもとに願う。森の先人よ、誇り高き同胞よ、我が声に応じ草原へと来たれ。来たぞ。つなぐ絆、楽園のちぎり、円環を回し舞い踊れ。倒そうと思わないで、近づけないことだけを考えなさい。一掃せよ、覇者の雷。はあ、包囲はされても敵を分散できるこの状況であれば3分は決して不可能な数字では。うわあ、セイン来るな。セイン今行く。全員持ち場を離れないでください。なんでだよアスフィ。団長命令です。この先陣形を崩すことは許しません。何があろうとも、たとえ仲間が死のうとも、決して。いたれ妖精の輪、どうか力を貸し与えてほしい。死ぬ、誰か死んだの。リベリア様だったらきっと助けられてた。ダメだ、考えるな。これが私の戦力なんだ。エルフリング、今最善を尽くしてる。だから仕方ないなんて思えるわけない。早く、もっと早く、どうか。やばい、後方から大量に来るぞ。リオ、フレア、ファルガ、サウザンドの元へ。まだかよ、レフィーア。まもなく火は放たれる。忍び寄る戦火、免れ得ぬ破滅。うわあ、メリル、ルルネ。まただ、また誰かがモンスターにやられた。いたれ、グレンの炎、無慈悲の猛火、汝は豪華の化身なり。You actually tell me people died? Well, I mean, I know that was something in a light novel. You actually showed it in the game? Do it.焼き尽くせ、スルトの剣。合体いくらいしか取り得ないからな。あんたのことよく知らないけど、役に立ったならよかった。仲間を頼3 people actually died.Damn! わが名はアールム!では、ローマ隊!They actually show death in the game when they don't show it in the anime? I mean, technically they didn't show it as well, they just mentioned they died. Damn!Again, I know people die in the light novels. I don't know how many or who. Because again, I've never actually read them. I've just read that that's what happens. Oh boy. Well, first actual mention of death. So that'll be fun. Well, first actual mention of death that's actually seen right in the moment. Not, you know, the incident that happened on that floor.Concern. ウィリです、ウィリです、しっかりしろ。フィルビスさん、大丈夫か、ウィリです。 Okay, I'm not reading that wrong, right? That's just Philbys.
すべて殲滅した。お前がやったんだ。すごかったぞ。Well, did I say really decent? My mind was just placing an F instead of a V. もう今は何も考えるな。撤退だ。I think I'm just going crazy. アリア、59階層へ行け。そこで、お前の知りたいことがわかるはずだ。59階層。お前もうすうす感づいているのだろう。お前の話が本当だとしても、体に流れる血が教えているはずだ。アイズ、もう持たねえぞ。楽しみにしていろ、アリア。Few days after. いろいろなことがあった。やっとホームに帰ってきた私たちだったけど、アイズさんは心配をかけた罰としてお説教とメイド服着用による強制奉仕をロキに命じられた。どうしても着なきゃダメ。ベートさんは砕けた足をディアンケヒトファミリアの治療院で直してもらい、そんなに膨れられてもうちでは靴まで直せませんよ。うるせえ、知ってるってのは。クロスビルトは修理中。フィルビスさんは主審のディオニュソス様と合流後ホームに帰っていった。フィルビスさん、また会いましょう。ああ、次に会った時はもっとお話がしたい。きっとできる。そんなお別れだった。ヘルメスファミリアとはリビラの町に入る前に別れた。ファルガーさん、セインさん、メリルさんが重傷のため、一度きちんと治療をしてから地上に戻ることにしたらしい。Never mind. So they're not dead. 冒険者、すべて覚悟の上です。命があっただけでも喜ぶべきものです。ファルガーさん、今度日を改めてきちんとお礼を言いに行こうと思う。こうしてみんながそれぞれの日常へと戻っていった。私はというと、やっぱり気にかかるのはあの。The fact that they could have died because you weren't fast enough at the beginning? 59階層へ行け。そこでお前の知りたいことがわかるはずだ。アリアって That too. 何なんだろう。やっほー、ルフィア。もう動いて平気なの？ティオナさん、ティオネさん、ご心配おかけしてすみません。体調はだいぶ良くなりました。そういえば私たちがいない間、ティオナさんたちは地下水路の方へ行かれてたんですよね。そちらの方はどうだったんですか？あの食人化のモンスターは何匹か見つけたけど、収穫って呼べるものはなしね。無駄骨だったわ。前に調べに行った時も何もなかったしね。地下水路のビオラス、連れてきたのはイビルスの散歩。ビオラス、ベンデッタ、赤髪の女。そうだ、もしかしたら、あのティオナさん、ティオネさん、アリアって知ってますか？アリア？私は聞いたことないわね。ですよね。私知ってるよ。え、本当ですか？ Your storybook? うん、ついてきなよ。本当にアリアって人が出てくる話があるんですか？うん、間違いないって。あ、これこれ。じゃーん、これが精霊アリア。私、小さい頃からこういう英雄譚が大好きでさ、覚えてたんだ。心当たりがあるっていうから何かと思ったら、
ただのおとぎ話じゃないの。Some fairy tales are real, you know. でもアリアって言うからさ。精霊、最も神に愛された存在、魔法と奇跡の使い手。まさかね。Yes. ダンジョン・オラトリアか。Hey, there's that name again. Oh boy, episode 13 went on for a long time. I wasn't expecting that at all, jeez. Rival. Oh, wait. Yep, there's Belle. Okay, this might be going on a lot longer than I thought.Because that's Belle right now, and she's just running into him. Which means that she still hasn't learned concurrent chanting. And this is going to be the week before they go down. But we get to see her being jealous about Eyes teaching Belle, so this is going to be fun. Yes, すっかり体調も回復したし、せっかくだから訓練しないと。それに今からならアイズさんと一緒に訓練できるかも。24階層の相手も強かった。でも真相にはきっともっと強い敵がいるはず。Oh, their enemy is way stronger than them. 腰手まといになりたくない。強くなりたい。そのためには。ん？レフィーヤか。ガレスさん。24階層では大変じゃったの。少しは体を休めればいいものを。こんな朝早くに何をしとるんじゃ。もう十分回復したので特訓をしようかなって。それでガレスさんも朝の特訓か何かですか。いや、わしは昨晩からロキの酒飲みに付き合わされての。So you're going to sleep. お疲れ様です。が、不思議なことに、さっきから無性に体を動かしたくて仕方ないんじゃ。That's why there's a boss battle we're fighting him. ということで、レフィーヤ、特訓ならわしが付き合ってやろう。え？え？いやとは言わせん。行くぞ。Shouldn't have opened your mouth about training with a dwarf. They're ready to battle anytime. 逃がさないんだから。素材の準備はバッチリです。終わりにしましょう。終わりにしましょう。You can actually take some punishment. 決めるぞ。This is what happens when your team is mostly comprised of level 60s. And one level 80 in this. 68.まだまだひよっこじゃの。じゃが以前より成長しているように見える。修羅場をくぐってきた数が戦いの質に現れてるぞ。本当ですか。ああ、リベリアにも伝えておこう。ではな。Good job, Lafia. Let's not go chasing after eyes. Oh, Aizu-san! Are? Doko ikun daro? Matte kudasai! Aizu-san! She's going to have an affair.Alright, encounter. What are we gonna be fighting up here? 私に任せてくださいまし。こっちに来たと思うんだけど。About to meet him. Your eternal rival.すみません、大丈夫ですか。ありがとうございます。
ごめんなさい。She's so nice to him in the beginning. そうだ、この辺りで元気、アイズバレンシュタインを見ませんでしたか？ Until this happens. もしかして、あなたはロキファミリアの？ そうですけど。ごめんなさい。And here it comes. 怪しい。あの子、絶対何か知ってる。 He totally doesn't know anything. あのヒューマン、一体どこに？これだけ探してもいないなんて。He technically did disappear. He's with eyes. あれはまさか。Oh man, I'm gonna love seeing her inner turmoil about this. さっきのあの光景は一体まさかアイズさんに恋人が。いやいや、アイズさんは声にうつつを抜かすような人では。Kinda true, she's an airhead. わざわざ朝早くに人目を忍んであんなところに行くなんて。おい、てめえ、どこを見てほっつき歩いてんだ。Don't mess with this woman right now. 朝帰りの人たちだ。She'll destroy you. すみません。すみませんで済んだらギルドはいらねえんだよ。金よこせや、金。慰謝料だな。申し訳ありませんが。ああ？財布くらいあんだろう。私は今、ものすごく落ち込んでいるんです。ですから、放っておいてください！ん？やるってのか？ Yes. Let's bash these punks head in. 私が後ろを守ります。 Man adventurous villain. What's the difference? Pretty much the exact same adventurer. 私も力に。 Male and man. 素材の準備はバッチリです。 When the heck did an elf get involved?私が後ろを守ります。覚悟が決まりました。I did tell you not to mess with Lafia, right? This is your own fault, man. You shouldn't mess with one of the Loki familia. 強さが尋常じゃねえ。とっとと逃げるぞ。Look at that smug smile of hers. アイズさん。気分が晴れない。あの白髪のヒューマン、アイズさんにあんなにベタベタして。 She was helping him walk after she beat the living crap out of him. 訳がわかんないです。こんな時は。 What would you do if I said they were husband and wife and you weren't invited to the wedding? 私も力に。 I really would want to know what happened in that case.She'd probably pass out into a coma. And probably would never wake again. ダメ。暴れてむしゃくしゃは収まりましたけど、結局最後に残るのはあの信じられない光景。絶望です。She'll have still have time for you. Don't worry.ちょっとあれ、何があったのよ。わかんないよ。どうしたの、レフィーア。アイズさん。Who is that human? 今日の朝、見返していたあのヒューマンは何なんですか。レフィーア、どうして知ってるの。
始まるまであのヒューマンに戦い方を教えることになった、そういうことですか？うん。 Yeah, she's teaching him to fight more ways than one. じゃあ寄り添っていたのは？あの子が歩けなくなっちゃって肩は貸してたけど、なんだ。 Shouldn't jump to conclusions, Lafia. よそのファミリアのくせにアイズさんに教えをこうなんて身の程知らずな。 She's the one who asked him if he wanted her to. なんてずうずうしい。お願い、レフィーヤ、みんなには黙ってて。条件があります。聞いてくれないと、言っちゃいます。 No one likes a tattletale, Lafia. 私にも、あのヒューマンと同じように特訓をつけてください。二人きりで。いた、ついに行ってしまいました。You'd gain more experience learning from an elf. やったー! Aizu-san と特訓! それじゃあ、明日ね。はい、お願いします! I'm being serious on that. You'd learn faster that way. 夢のように楽しかった。Especially when you think of the human spending all the time with eyes. That'll really push you to learn how to train faster. Excited training start. さあ、私たちのデートを始めましょう。それじゃあ、モンスターを倒してみようか。いきなりですか？うん。レフィーヤがどのくらいモンスターと戦えるのか見ておきたいし。わかりました。お願いします。アイズさん、戦いを見てくださってありがとうございます。うん。魔法の詠唱は問題なかったと思う。それでどうすればいいんだろう。レフィーヤも強くなりたい。でも、レフィーヤは光栄特化の魔導士だし、どうしよう、アイズさんを困らせちゃってるのかな。 Not really, it's just the fact you have mates and she's a frontline fighter. 今度までに何か考えてくるね。なんだか悩ませてしまってすみません。よろしくお願いします。The shock of lap sleep. 無理は禁物だからね。嬉しすぎて早起きしちゃった。今日もアイズさんと訓練。あ、でも今頃はあのヒューマンと。 Yes, she is.They're having some snoo snoo time. これは敵情施設です。やましいことはありません。そろーり、そろーり。The fiery passions of jealousy are about to now be lit up.レフィーヤ、どうしたの？なんだか元気ないよ。何でもありません。特訓よろしくお願いします。アイズさん、あのヒューマンとはどういう特訓をしてるんですか？あの子とは模擬戦をしてるよ。レフィーヤはリベリアにもう平行詠唱を教わってる？はい、一応基礎は教わったんですけど、芳しくなくて。
もしかしたらリベリアの言うことと混ざって悪い結果になるかもしれないけど、これができればレフィーヤは自分一人でも戦えるようになれるかもしれない。リベリアは多分レフィーヤに自信をつけさせてから平行栄章を教えようとしているんだと思う。Confidence is definitely something she needs right now. 間違ってない。私は余計なことをしちゃうかもしれない。どうする？平行栄章の訓練をさせてください。私に稽古をつけてください。わかった。それじゃあ、とりあえず周りのモンスター倒してからにしようか。はい。さすがにもういないですよね。うん、あれだけ倒したし、新しくモンスターが生まれないよう壁も壊したし。それではよろしくお願いします。まだまだ未熟なせいか、できるのはせいぜい唱えながら小走りする程度だけど、もし物にできていればあの時も何か変えられたかもしれない。もういつかなんて思わない。私は平行栄章しますので、ビシバシ打ってきてください。ビシバシ。わかった。手加減しないよ。アイズさんの強さは見て知ってるつもりだけど、緊張する。頑張れ。She's way stronger than you think. Not even a 10. Jeez. Let's see if this is gonna actually deal damage to the body. And goodbye. Holy crap. Rival. 我らは風に愛されし、グフーの巫女。ごめん、レフィーヤ。あのことの訓練のつもりで切りかかっちゃった。ちょっと休憩する？はい。アイズさん、ちなみにあのヒューマンの方はどうですか？あの子？すごく真剣で、すごく頑張ってて、すごくまっすぐで、すごく成長するのが早い。伸びしろがあるんだと思う。あの子、そうですか。あれ、この程度で音を上げちゃうんですか？じゃ、僕はお先に。ルンルルンルンルン。ルンルルンルン。レフィーよ。You gonna let him leave in the dust like that? アイズさん、続きお願いします。今日はありがとうございました、アイズさん。あ、そうだ。ごめん、レフィーヤ。明日お休みにしてくれる？え？よそ者のくせに、他のファミリアのくせに！アイズさんを独占して一日中特訓！厚かましい！信じられない！私だってそうしたい！ Exactly! He's only just doing what he wanted to do. 負ける気がしません！ But you can do it basically any day, and you're always with her because you live in the same familia. So what's the problem here? 私も力に。ターゲットを任せる。You see her every day. You only get to see her for a week.
I don't really see the issue. Other than your raging jealousy. 私も力に覚悟が決まりました。制服はいい。So it's fine. Belle isn't that type of person, you know. What with Philvis? Philvis!改めて礼を言わせてほしい。24階層ではこの子が世話になった。レフィーア・ウィリディス。いえ、私の方こそフィルビスさんには何度も助けていただいて。さあ、遠慮なく。ありがとうございます。実はあれからフィルビスは君にご執心でね、嬉しそうにずっと君の話ばかりしているんだ。それはあくまで報告で。Sure it was. 照れることはないだろう。ところで今日はこれからどこか行くのかい？なくなっちゃって、ダンジョンで一人で特訓でもしようかと。おお、それは見上げた心がけだ。フィルビス、お前も一緒に行ってきたらどうだ？しかし、ディオニュソス様。私のことはいい。彼女の力になってあげなさい。レフィーア・ウィリディス、これからもフィルビスとよくしてやってくれ。この子が笑顔になってくれれば私も嬉しい。あ、迷惑でないのなら付き合おう。はい、よろしくお願いします。 There we goTwo best friends working together. Attack and defense. 敵か。仕留めるぞ。それでですね、そのヒューマンったら、よそ者のくせにアイズさんを独占して、ふてぶてしいやら羨ましいやらで。You're jealous. 私のファミリアでもあったな。面倒見のいい年長の団員をめぐって仲間の喧嘩が頻繁に。アイズさんってああ見えて少し天然なところがあるんですよ。きっとあのヒューマン、アイズさんのそんな可愛い部分につけ込んで無理やり約束させたんですよ、私みたいに。 No. No, no. 今のは違くて。ありがとう、ウィリディス。しかし、そういうことなら私が相手ではな。え？こと剣術に関して私は剣気と比べるべくもない。そんなことないです。この前の平行映像もすごかったですし、そもそも平行映像を訓練しようと思ったのだって、私もフィルビスさんみたいになれたらいいなって思って。それで。買いかぶりすぎだ。それに魔法剣士の私と
純粋な魔導士であるお前ではその性質も役割も大きく違う。力になってやりたいのは山々だが、そうだな、お前の特性から考えて。ウィリディス、攻撃は捨てろ。え、でもそれじゃあ平行炎症の意味が。付け焼き刃の攻撃は失敗を招くだけだ。ならば最初から回避に専念し炎症に集中した方がいい。魔法の発動まで自分で自分の身を守る。それも立派な平行炎症だ。わかりました。よし、では実践だ。行くぞ。はい。 Go easy on us now。私も冒険を。王女アリアドネが命じます。決めるぞ。どこを見ている。くそ、いかがですか。優しいんだな。ザイ、決めるぞ。お優しいですね。行きます。拷問魔法。くそくそ。I understand Argon not what I've done to you.He is kind of overpowered in a way. 防御を捨てろと言ったが、最低限の自衛は身につけろ。攻撃は弾くだけでいい。はい。狙撃せよ、妖精の射手。うがて、必中の矢。アルクスレイ。ああ、今の栄翔は申し分なかった。その感覚を忘れるな。はい、ありがとうございます。ここからは訓練の内容を一段引き上げるぞ。ここで待っていろ。Judging by the name Past Rage, you're gonna drag monsters to you? 待たせたな。フィルビスさんって、たくさんモンスターを連れてきた。これって、パスパレード？ウィリディス、モンスターに手を出すのは禁止だ。平行炎症で編み上げた魔法だけで、群れを駆逐しろ。Don't try, just do. 気を抜くな、ウィリディス。まだ来るぞ。はい。最初から全開である必要はない。序盤の栄翔は魔力は込めず、後半になるにつれ一気に練り上げてみろ。わかりました。負けない。あの子、すごく真剣で、すごく頑張ってて、すごくまっすぐで、すごく成長するのが早い。伸びしろがあるんだと思う。いつまでもアイズさんに追いつけない自分がいる。負けたくない。あのヒューマンにも自分にも絶対に負けない。 Go beyond the leagues of your power, Lufia. 私の力に素材の準備はバッチリです。 And defeat that human once and for all. Entrusted spirit. 愛のお仕置きタイム開始よ。物になってきている。ありがとうございます。シルビスさんのおかげで私。いや、すでに土台はできていた。
お前の努力の賜物だ、ウィリディス。あの、なんだ。いえ、その、これからは名前で、レフィーヤって呼んでくれませんか。無理だ。お願いします。不可能だと言っている。そこをなんとか。しつこいぞ。 That's why you like her, right? レフィーヤ。はい、はい、それでは最後の仕上げだ。行くぞ、レフィーヤ。はい、よろしくお願いします。 I knew you could do it. 逃がさないんだから。ターゲットは任せた。行きます。拷問魔法。くそ。 This is the final touch. 行きますですわよ。 They're gone.Thanks for the phone. 聞きたいことがあるのだが。何ですか？やはりお前も遠征に参加するのか。はい、私もアイズさんたちと一緒に未到達階層を目指します。お前は同胞であるエルフの魔法を召喚し使うことができるんだったな。魔法の効果と詠唱文を完全に把握できればですけど。盾となれ、覇者の杯、ディオグレイル。わあ、綺麗。障壁魔法だ。物理、魔法、あらゆる攻撃から術者と仲間を守る。レフィーヤ、この魔法をお前に託す。フィルビスさん、生きて帰ってきてほしい。はい。って何ですか、この喋り方。 That is the end of the revival arc.Episode 15 is gonna go enchanting. Okay, so that's when you prepare. Alright. Well, with that, I'm going to end this episode here. Thank you so much for watching. We'll see you guys next one. But we will head into concurrent chanting and heading our way down to floor 59. After that, I believe that is the end. Then we go here. And then we go here. So yeah, till then, see you guys later.